Martha Dendrich Castis Washington hi kum sang khat zasari somthum pakhat June ni ni a apianga apa ming chu Cole John Dendrich ani a ahun lai chuan pahau satak ni a hriat ani anu chu Friends John Dendrich ani a huan lama tuimi ani ve thung chu tiang ang tuimi ani awang ani ang tuipui kam le thlai thar tam the na muna aseliana afanu Martha Washington po hi pamun ke tuipui kama selian ve tho ani bok chu tiang colony a cheng ve me chenau pangdang te ang bokin lakai te pon ta te le thian te ne na e rong bol nen lam azir thiama pon thui par te le music ngai thlak lam te po nuama ti in awar thei hle chu wang chuan chu tiang ti nan chuan a hun tam tak chu amang trin anau pan lai atang to reng khan kho khan nau pang mel tha le nal ani a han tlei rol chho chu analin a mel a tha a kum som pariat a han tlin meu chuan anal boka alar hle mai ti chuan reipo anula man lo huan nei tu ve bok Cole Daniel Park pa om thei tok tak nen anin nei ta ani amai ro chu fa pani an nei nu sang khat zasari somnga pasari a pasal chuan van doi thlak takin aboral san ta hlau maya a fa te pani chu a en kolta ani chutia ko har taka om lai chuan sang khat zasari somnga pasari G Washington nen chuan anin tongta a tir lama chuan Castis chuan a hoi thadu lo deuh na in G Washington chuan arim na sa ema atang rei thei talova sang khat zasari somnga pakwa January tha a anin nei ta ani ti chuan Mount Vermont a om mun an beng bel ta ani anin nei chan tir phata tang hian anin mangai thiamin anin thlal thiam hle a George Washington chu Continental Army a Commander in Chief ani tabok Revolutionary War a amatong bera atang chho ta zela ral rel tu ber ani zui ta zela chu tianga in do na a akul atai a tang ani awang chuan anu pui chuan a thei anga tran pui turin azui ve deuh chot maya a pasal a troi om mai nilovin sipai hliam tuarte a in kol ve a pasal ha adam na tur le hlim na tur ni a hriat apiang chu tlan chemi alovin ati tlat zel ani America Revolutionary War rap thlak takin atuam lai po in a pasal hi a phat san ngai lova Valley Fort a ril tram tui halna na satak tuara a sipai te nen anom lai po in Martha Washington hian a pasal hi a phat san chuang lova a tulna apianga a sipai te a en kol saka hun har sal zual chung chu atuar chuak thak ani indo boruak in zia omlam apan chuan G Washington te nu pa chuan Mount Vermont lama an kir le ta a ti chuan Washington chu America president atana thlan alo ni zui le tamai boxi a ramtana rong bol na na tho chu a chun zom ta zel ani atira chuan New York khopuya an chega chu minua America sarkar in khopui asonta ka wangin Philadelphia a anin son le ta a pasalin president ni na a chel chung zongin first lady ni na zo takle ne takin a chel chhorenga a pasal tuam moin a thei angangin hun amang trin ti chuan president tam ni na a pasalin a chel zo tak nuwa chuan an chung kwa chu Mount Vermont an kir le a chutia an kir atanga kum ni emole ka chuan a pasal George Washington chu aboral ta ani a pasal chu asun tak mewa a pasal chu asun tak meu ani ti tarlan nan anin ngai zon lai atanga an le kha in thon ton a kolte chu a hal ral veka me ni som ni pani sang khat zariat pani a kum som sari mi ni in khosik puya wangin aboral ve ta a Mount Vermont a pasalin a thlan mun atana alo ruat muna chuan an phum ve ta ani